Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning po sa Tuya Agabos, Biyernes Gunyan. Viva Señor Santo Cristo! Sa paghampang niya tukan kaaldawon an mahal na amang Diyos dapat perming enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagkukumplean yung ngunyan. Special mention niya to an pag-iriba tadigdi sa technical department. Happy birthday kay Tatanems Flora. Sa muyang pag-iriba tabi digdi sa technical department. Tatanems, enjoy your day tabi and more blessings. Happy birthday. Happy birthday man sa amiga barkada niya to dyan sa A. Bitsara Silver Screens. Kay Madam Odeline Dado. Happy birthday Madam Odeline. May you have many more birthdays to come and the blessings tabi. Sa paghampang niya tukan kasiributan, mahal na amang Diyos dapat enot sa gabos. Pasalamat kita, Senyor Santo Cristo, dyan sa barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Pwede man tabi dyan sa Sitio Santo Cristo, kan barangay San Roque, Ligakan Daraga. Sundo na kitang 10:30, tingog kan banuan kasabay ang tropa. Chief Jimmy nasalita duman nakadistino sa 3rd District, si Pading Jim, kumpadre nga Larmario, Pading Jomar Bien. Kasabay si Joshua Bino, Angel Mustasa, Karen Nicole Ala, sa samuyang Mubil si Henry Mata. Sa Master Control, ang yaon dyan si kumpadreng Nalbaldo kan Jigs Baldo Welding Shop. Sa Newsroom, yaon dyan nangingenot ang samuya pong News Director Mardela, kasabay si Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriani, si Ma'am Shia Leron, Jimos Barrios. Sindapuan Minaso Rumada kan istorya lokal, nasyonal, internasyonal. Nagkakabara sa po sa samuyang official social media network ang DCGB News Online. And syempre, nadadangog kada bes na may major newscast and may news break digdi po sa DCGB. May broadcast man kita sa internet worldwide netwide kung nadadangog kita sa radyo region-wide. Igwa kaming broadcast man kasabay sa internet worldwide DCGB News Online. Asin sa YouTube DCGB Legazpi City, Philippines. Ang yaon dyan na nagmamaneharkan sa muyang internet lanes, Jerome Nico Martinez. Siyempre, ang nagbubuhi na kan sa muyang broadcast sa ere, internet buda sa mainstream. Ang sa muyang pag-iriba sa Cat College, mga OJTs, ZJ Morante, asin Aldwin Andez. Doble A, Aldwin Andez. Buda si ZJ Morante. Ako man sa indong servidor sa radyon sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan, si Pio Fernandez. Sige, dahil na kita magparahaloy, dakul kitang mga pag-urestoryahan mo niyan. May lokal kita, national, international, and mga reports pa dyan sa luwas. Standby muna tabi yung news team, yung Mega Force Patrol, ta makakahuron ta. Medyo haloy-haloy naman kitang daitabi naka-update hali dyan sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Nasa linya po nasa tuyang nakakaulay dyan very accommodating mahiguson na enkargado kan Fibolks digdi po sa Linyon Hill Observatory Station, si Ma'am Doreen Abelinde. Ma'am Doreen, good morning tabi. Salamat sa oras tabi. Good morning. Good morning po, Sir Pio. Opo. Good morning po. Opo, Ma'am Doreen tabi, nahiling ko so bulletin na ipinaluwas nindo. Naglangkaw na naman so ipinagbuga na sulfur dioxide emission tabi, Ma'am Doreen. Opo. Mm-hmm. Yes po. So, kansuugma po, may na-record po kita na 6,947 tons ning sulfur dioxide emission po
So medyo halangkaw po ini ano, pero yung mga nakaagi pong aldaw is considered pa din po na halangkaw, so medyo fluctuating lang po, pero yung unrest po is halangkaw po ngunyan talaga yung unrest ng mayon. So dagos-dagos pa rin po yung halangkaw niya na unrest. Ayun. Ining reading tangon yan, Ma'am Doreen, for kung ikumpara ta, is this the highest na amongst the readings tabi? Yes po. So, yun na po ni ang pinakahalangkaw na record ta po ngunyan na eruption, as in itong mga nakaaging taon po. Nako, halang kawon. Pera po ito to be exact tabi, Ma'am Doreen? So, 6,947 tons po o tonelada ng sulfur dioxide gas. Nako, iyon so kumbaga sa atot luminuwas. Ibinuga naman kan ngimot kan bulkan na sulfur dioxide. Ano? Opo. Halos 7 mil ng tonelada. Okay. So, ang ano kani sir, ang ibig sabihin lang po kanina, dagos-dagos pa rin po yung supply kan magma, yung nagtataas na supply kan magma. So, padagos pa rin po yung pagtuga ng Mayon Volcano. Oho. Now, duwang bagay po, Madam, may sabi ka kasubago, pinag-emphasize mo, mas naglangkaw ngunyan so unrest tabi. Paki-expound po tabi. Ibig sabihin lang po kani sir, yung ini po ining 6,947 tons per day na emission ng sulfur dioxide. So, mas halangkaw po ngunyan na aldaw. Pero, kung ikukumpara po doon sa mga nakaaraging aldaw and simana po, so, puro halangkaw po talaga yung mga values na nakukuata, na ibig sabihin lang po, is tuloy-tuloy pa rin po yung pagtaas ka or pagsakat kang magma na hali po sa irarom na yun na po, so ibinubbugangon yan. Or pwede din po na naging efficient po ang degassing kang ngayon. So, mahiling pa po kaya ang crater ay parang open na siya, So, dati na siyang open vent, ngunyan mas open pa siya, and yung degassing is more efficient po. Kaya nakaka-record po kita ng halangkaw na gas emission ka ngayon, SO2 gas emission. Ay, opo. So, kung sa tuyang nagdagag akong marhay, Ma'am Doreen, duwang bagay pwedeng duminakula na suagihan diyan sa bunga nga kan bulkan, kaya dakol nang nakakaluwas na sulfur dioxide emission. Or pareho po, or pwede pong pareho na nangyayari po. And ikadua, pwedeng mas naglalangkaw so aktibidad diyan na mas gulping nag-iitaas na magma. Yun. Or pwede din po sir na pareho. Or pwedeng pareho. Apo. Nagsabay na so gulpi pang ipigluluwas na magma, and na bring ka na ning dakula pasuluho diyan sa bunga nga kan bulkan, kay nakabuelo na so pagbuga mo niyan pinakahalangkaw na pagbuga ning sulfur dioxide emission. Ayun, opo. Now, ining mga ining so volcanic quake, so low frequency, so yaon na diyan sa may bulkan, sa bunga nga. May saro lang po kita na volcanic quake na na-record kan sa Ugma. Pero ini po ay volcano tectonic quake. So wala po na kita low frequency na na-record. And may na-record din po kita na 396 rockfall events and 9 po na pyroclastic density current. So medyo nagbaba po yung yung PDC tapos yung rockfall. So ibig sarong aldaw po baga kaya medyo halangkaw po so na-record ka medyo intensified to pagluwas ng lava, as in dakulon so nagluluwas. Tapos napansin niyo po kan sa Ugma, garo siya nagluway. So kaiba po siya, garo nagko-fluctuate po yung activity niya ngunyan, nagkukusog, nagluluway, nagkukusog, nagluluway. So pag mga times po na maluway po itong yung rate na pagluwas ng lava sa crater, mas nagdiliit din po yung mga nare-record na rockfalls at PDCs. Kasi yung parang lava po na
nagluluwas sa padiit-diit na nagtatagas o yun nga po, yun din siya parang nagtutulak duman sa dati ng in-place na lava kang mga nakaagi na parang matipak at mahulog na yun na nga nito so nagiging rockfall sa PDC. So since maluway po so na hihiling ta na rate ning pagluwas kan lava so mas liit din po so na record na rockfall at PDC. So the very latest is medyo maluya so pagduulay kang lava kaya diit man so nagriligid na gapo buda suoson nabawasan. Tama, sir. Pero so pagbugakan sulfur dioxide emission dakol ta pwedeng bumino ka ng maray suluho diyan sa bunga nga kan bulkan plus pwedeng igwa pa ning nag-iitaas na gustong lumuwas na magma kaya lang medyo mabagal pa ang pagdulay ka ini. Opo, sir, tama po. Ayun, tabi. So, pira na so inabot na pinakarayo na kunyan, uson so inabot na pirang kilometer na from the crater of Mount Mayon. So, sa uson po, sir, naka-record na kita ning around 3,000 meters or 3 kilometers po, no? Na naabotan kang uson. Yung ano pala, yung dun, kung di ako nasasala po, dun 10 po ata yon yung may dakula kitang uso na obserbahan, yung nagkaigwa ng asphalt kakamalig. Around 4,000 meters po pala yon or 4 kilometers na pasiring nga po digdi sa may niisi na gali tapos nagkaigwa ng malawakan po na asphalt dyan sa Kamalig, Ginubatan, saka sa Daraga. So gustong sabihin Ma'am Doreen, so pinakarayo ng inabot kaya na pagbulos na ayan, 4 kilometers na sa Miisigali. So, uson po yan, sir, or pyroclastic density current. Pyroclastic. So, mga lava flow po, ang pinakaharayo po na naabutan is 3.8 kilometers, dyan po sa Basud. Tapos, 1.6 kilometers naman po sa Bunga and 1.3 kilometers naman po sa Miisi. Gustong sabihin, so lava, halos mag-abot na sa 6 kilometros, tabi dyan sa Basud. 3.8 kilometers At 3.8. So, nasa 1.2 na lang, maabot na sa 6 more or less. O more or less 2 kilometers na lang, aaboton niya na sa 6 kilometer na kurit. Tama, ano ba na? 1.2 ba, sir? Or 2.2? 2.2, yeah. Almost 2.2 kilometers na lang, aaboton niya na so kurit na 6 kilometers permanent danger zone. Oo. Pero ini naman, sir, na lava flow po sa Basud ay contained naman po siya sa mismong gali lang. Nasa gali. Opo. Apo. Okay, kasi so kung ano tabaga, sir, yung Basud gali is medyo established yung gali niya, Hararom. So, dyan po, contained po dyan so lava flow. yan. Pero kung isipon, gari Legazpi Albay District area na lang ang kuangkaan, ang distansya duman sa 6 kilometers permanent danger zone, more or less. Naku, yaon na palang so lava sa Basud. Okay. So, Madam, nagpusngak so kunyan, talagang nagkaigwaning matinding eruption yung Kanlaon. Oo, kasuhapon ito, any relation man digdi, baka mag-increase mo na activity sa bulkan. Kamu po nakakasabot kan, kindly educate us po. So, yun na po to, nagkaigwa ng explosive eruption po ang Kanlaon kan suod maano for around po siya 4:39 PM kan suod ma. So, may nag-abot po ng around 2 kilometers po yung eruption column niya and nagkaigwa po ng malawakan din na ashfall sa yung mga karatig na lugar po sa Negros. Pero po ining eruption kang Kanlaon is wala man po siyang kinalaman sa or wala man po siyang any na relationship po sa nangyari ngayon sa Bulkang Mayon. So, ang Kanlaon po pirang almost 2 years na siguro siyang may unrest. Nag-alert level 3, binalik sa level 2, alert, pa rin po siya, alert level 2 pa rin po siya. So, ini po mga explosive eruptions kang Kanlaon is part pa rin po kang unrest niya.
daiman ini nangangahulugan na tibaad ang bulkan mayon, makahiling makita, maka-experience kan araw ka na explosive eruption in the near future? Ngunyan po na na eruption na kang ngayon na nararanasan ta is ababa po ang posibilidad na mag-igo po kitang araw kaning eruption kasi as I've said nga po kan subago is may efficient degassing na po ang mayon, kaya po halang kauso na nare-record ta na SO2 kasi ibig sabihin open vent po yung mayon volcano. So, efficient na po ang pagluwas ng gas, pati yung pressure is nare-release din po. So, kababa na po ang mga tsansa na magkaigwakita ng explosive eruption. More likely, araw katong sa kanlaon. And, yung kanlaon po kaya, pinagkaibahan niya sa mayon is, ang kanlaon po ay closed system volcano. So, nagbabara po siya and nag-iipon po siya ng pressure, kaya nagkakaigwa po kita ng mga orkintas doon sa Negros. Opo. Nagkakaigwa po ang kanlaon ng mga episodes po ng mga explosive eruption. Yun. So napakalinaw madam duman sa saro mong very recent statement, itong pinakabagong twist dai kita makaka-experiensya kung taman pag-interpret ko, or hababa po yung chance. Hababa ang chance na maka-experience kita kan araw kan pag putok na yan explosive eruption kang kunyan. Nako, nag-off-air kami ma'am Doreen, madali. Nag-off-air kami. Dali lang po ma'am ha. Nag-off-air kami tabi ma'am, madali lang po. Ano ba? What happened? Diyan sa kan. Wala akong monitor. Wala akong audio monitor sa kano. Ano nangyari? Wala akong ginagalaw. Madali sa natabi, ma'am Doreen. Nawara kami sa ere po. Sige lang po. Walang kwan dun yung kunyan tao, yung transmitter walang pula. Then day man akong audio, tabi. Ma'am Doreen, maapod na lang po ako giraray, tabi. Sorry po. Okay. Madali lang po ha. Sige lang po, sir. Nasa concluding is ko naman po kita face, tabi. Madali lang po, ma'am ha. I-off ko po muna, tabi. Baka magparhalat ka po. Sige po. Wala. Nag-brown out Sa generator lang tinamaan siya. Sa day one. Ayo. Wala akong kano. Off-air ko. Ako sir, so transmitter ko. Sige. Pero sa Facebook sir, nakalib pa po. Sige, tali lang ba? Yung